Jom lah. Alah kali kandakan lo. Zahira Ayudia. Kita coba dulu. Kasih tepuk tangan dulu buat Arya. Itulah lagu pertama juga. Jawab lah. Alah, kali kandaan lo. Ayo. Rumah Santaran lah, nak. Dak ado lagu tu deh, Om lah, nak. Rumah Santaran lah. Ayo, kecek ka Pak Wo, Rumah Santaran Pak Wo. Banyak lagu mana? Ancak suaro Faira lah. Kecek tu aja jauh deh, Om. Nyo mudik, mudik. Ilang ancak wak deh. Ha. Wak kamek. Ni. Iyo. Nah, sudah selesai kita duetnya bareng Fahira cantik. Suaranya bagus. Cita-citanya jadi apa? Oh, jadi penyanyi. Mantap. Terus-terus latihan ya. Oke? Tos dulu. Mantap. Oke, kita kembalikan kepada Bang MC.